Imaginez une forêt dévastée par un incendie. On pourrait penser qu'il faudra des décennies ici pour qu'elle se rétablisse. Mais saviez-vous que les champignons sont les premiers à revenir? Ces petits héros souterrains décomposent comme les cendres et enrichissent le sol, préparant le terrain pour le retour des plantes et des arbres. En fait, certaines espèces de champignons ne poussent que dans les sols brûlés, transformant la destruction en une opportunité de croissance. C'est un peu comme si la nature avait son propre service de nettoyage express. Alors, la prochaine fois que vous voyez des champignons, pensez à leur rôle crucial dans la renaissance des écosystèmes. Aimez, commentez et abonnez-vous pour plus de faits fascinants.